Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acá gorí onora beggín bála asó. Alhamdulillah, añí bála así onorar duar hote. Te añí ere uottú ekkán post loir, hokkán den sóbi loi di. Iín óilde asté Mongdor ziyán niki ore sair mailor theram asé, Nakaka nai theram. Te yiánore daste goto haliya daste 22 tarikor din ei daste thíng gorí félai diriya. Añí híyanor babote goto haliya zibá niki añí news tulilam, Rohingya news ottún. Te ibár mazé hoiyó dilam, ere daste lara soler buli ore. Te haliya ekkána gorí maijjé de ibár mazé daste larai hótom gorí mani tará thíng gorí félai diriya. Ziyán niki ore sair mailor ziyán niki ore rastar dháke asé, Busidong zaide rastar dháke, rastar hañsal asé de theram yián eriya. Nakaka nai theram, te yiánore daste haliya daste thíng gorí félai hora. Te ere hátiyar tátiyar faiyé hoddé niye eriya. Te tará hátiyar daste bec failé daste tará kessú lukai raké. Te ziín niki ore mora hátiyar asé, iín daste duniyar muúntu dahá dibo. Tóile de here, mani, yián daste ekkán bodda ekkán theram. Mani, te híyanor mazé hátiyar failé sirif iín no, ar daste bor bor hátiyar uggwá faiyé tará, te duniyar muúntu no dahá dibo. Te hétolla ziín niki ore mora mora hátiyar uggwá daste dahá dibo. Assalamu alaikum warahmatullah. Hoito sele bái ókkol Mondu agora hái óiye, sari mikkattú hái óiye, sirif daste ekkán theram baki asé. Ziyán niki ore Nakaka nga theram, ziyán niki ore Haindaharar mazé asé, e theram yián ekkán baki roi giyé de. Ehón Borma military ar daste Rohingyar military force zará niki ore asé, itará daste e zaga híyanore sibi dóri de. Te híntu daste goto haliya Rohingyar ziín niki ore military házot manúic loi, goto furu goto haliya. Te híntu daste, mani Rohingyar ziín niki ore military házot loi híntu daste kessú kessú manúic ókkol sur gorí de asé de engilla hóbor asé. Te engilla zaga zaga mazé só zon, hát zon, fañs zon, dui zon, engilla engilla sur gorí sur gorí de asé. Kiyólla sibi dóri hono laf nai ítarattú no. Te ítara deké de ítarar daste hono ekkán mani ki hono uggwá mani ki engilla sair mailor larai diyé ze hono ekkán zagar mazé ítara daste ítarare zaite no dibo. Zaite dile daste ítarare mari félaibo buli order no dibo. Te ítara beggún loi policy ítarallai kessú kessú matá wala zará asé, Rohingyar force or mazé mani Rohingya military házot zará goillé ítarattú niriya. Te ítara asté gorí nili de diriya. Te goto haliya hodún nili de aiccé, 10-12 zon óibo. Te goto furu só hañs nili de aiccé. Te engilla hon mamala hon ziyán niki ore Nakaka nga theram asé. Te Borma military yián sibi dóijje. Te ítara yián sibi dóri hodún rakí faribó. Busidong rakí faijjé ni sibi dóri riya. Te lara gorédde zaga hínor mazé, Mog bage lara gorédde zaga hínor mazé ítarare zaite no dile. Rohingya ziín niki ore military ókkol asé, ítarare zaite no de, zailé daste ítarare maitto no de. Te ítara ki goríbar? Ene diriyo. Te añí Rohingya news ottú hoilam. Te onora beggúne daste añár Rohingya news channel subscribe gorí rakíba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aziya diyan bua eskile banai giye, uggwá báiye hoito sadde añárar, uggwá báiye hoito sadde, bua eskile banai mazé onora ki hoito sadde yián fúniso, bái bái ki hoito sadde yián fúniso. Te fúniyore mor báiye añárar Rohingyattún añárar Arkan zobinolla ki gora foribo, hodde no foribo, hodde yián onora báfo. Zar bototte, to yiánor uore ham goró. To Moge zodi endilla hodún gua haiya hodún hodún aduya fúinda Mog ine zodi ki inottún hono demak temak nadi endilla Mog ine zodi ki hátiyar dóri ore dec azad gorí farer hoile añára ki gorí de, añára musolman óiyore añára kalla ítarattún añára niróc óilam mor bái ain, añára Rohingya ókkol o Rohingya baf bái ókkol, añára decot bidecor mazé fori así de Rohingya ókkol. Te añárattú kalla ítara lati kil hái, tarfore aduya fúna manúic ókkolor, Mog ókkolor hotár tole, inor baade gulam boniyore táka fore añárattún aij foijjonto. Toi onora yiánoré beca beci analyze gorí so, ar baade ar báfa sinta goró, nizor Arkanore hondilla gorí ore azad gorí hodde yián, ar Mog inottún hondilla gorí ore Sina yamot azad gorí fariba hodde yián mazé ham goró. Toi aduya fúna Mog ite to añárar Arkan zobinor mazé ziín Rohingyar ziín bolola zaga asé, inot de ite nac gorédde dahá zar. Te eri aiyóre yó dabba der goi, bar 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 Rohingyare toklif der goi. Te onora Mog inore Mondu Busidongottún dafa golla kucíc goró, mor bái ain yiánor ham goró, ar koum loi koum ar maramari hodde ibá bon gorí felo goi, ar koum loi koum híyanot goródde iín eri di felo goi. Iín sáf gorí dilottún dúi daire nela felo goi. Toi ekzonore ekzone ayabola bukot bazabar thaim ibár mazé. Toi beggúlun mili zuliyore nizor zobinolla ham goríbar thaim ehóno thaimor mazé. Toi Arkan zobinore mor bái ain ze honó hálote Rohingyar átot goríbolla kucíc goró. Toi ehóno thaimor mazé, toi ehóno Ehónor thaimor mazé iín Moge beca beci eçe bol gorér, mor báiyain, Moge iínor bol hondilla gorí homa foribó de, iánor uore ham goré beggúne, añárar Rohingya báiyain ókkol, ar Rohingya lidar ókkol, murubbi ókkol, ar Rohingya zedukkún basinda ókkol asó, dece bidece asó, beggúne iánor uore ham goró, mor báiyain, buijjó né, mor báiyain. Ar añárar e hotágin fúniyóre onora bec bec gorí share goró video wa channel ore, ar onora subscribe goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi ar onorattún comment or mazé zendilla dinor babote video ekko banaito mone hoó, iín hoó.